bakunzi b'ibikorwa bakunzi biterambere ni kuri Pam Channel TV kuri mikoro kumwe na Diana ni wa mwanya caganiro canyu kwijob so nizere neza yuko mwagize indwi nziza aho musanzwe muherereye nanje mba ndi tayari kuri ya jire yanje ambabarira mezo jire nibo baba bamenya nkuko bisanzwe biri rero ntafise ijire sindi madame kwijob uno musi rero nashimye kugendera umwigeme mu mademoiselle nyene mademoiselle mwiza kabisa niyo nashimye kugendera no musi ga mudushoye kuyaga ibintu bya soin du corps kabasha hajyanye gusukura umubiri gusukura umubiri sikoga siza makiage twishirako mugabo hari mu bundi buryo ushobora gusukura mu mubiri wawe atari kujya tubimenyereye uyu musi rero nje tuza kuyaga hamwe n'umwigeme nitwa Belize je nababwiye umuntu abikora neza aho barinda hamusanga gumana natwe kugira ngo umenye byinshi kubyerekeye ibyo Belize asanzwe akora mu muzango wa misi yose kwijob tuko tayari bakunze kujob nkuko nari nababwiye tumire wanje kabari Belize umeze neza yego nimeze neza cyane akomeye yego cyane kwijob tayari cyane kabisa yego Belize je kuba ndakuze kwitwa Belize mugabo abakunzi banje bo kwijob babifuza kumenya amazina yose y'umutume mba natumiye kwijob amazina yawe yose ninde ko batamuzi jewe nitwa Belize niyo kwizera nkaba ndi umu esthéticien professionnel nkaba kandi uyu mwuga narawigiye ndi umu esthéticien de formation nkaba ntanga ama service ya soin du corps mu rurimi rwacu soin du corps gisobanura iki mu rurimi rwacu soin du corps ni isuku ryo ku mubiri ariko ufatiye ku kungena umubiri wawe umeze kuko imibiri y'abantu iratandukanye hari abafise imibiri yuma hari abafise imibiri ifise amavuta menshi hari abafise imibiri iri sensible aja kuzuba agacahita cyane ku bazungu niho ucubibona acatukura undi nawe ugasanga ugahura n'umuntu ukamera yirabuye ariko kandi hajya n'abayirabuye yatukuye kubera izuba ayo ubwo ni ubwoko bwinshi bw'imibiri yacu tuba dufise rero muri ico gihe iyo umuntu aje iwacu turabanza tukamuraba tukabona po yiwinge nimeze hama tukamenya amaproduit dukoresha bivanye na po y'umuntu twebwe ivyo dukorera umuntu tura personaliza cyane amasoin dukorera umuntu ntabwo dukorera mu kivunga turabanza tukaraba ukuntu umuntu ameze hama tukamenya amasoin tumukorera okay Belize mushika ngaha anye kwijob yanyu saha zingahe jewe nshika ngaha misi yose saa 8:30 ariko nkatangura saa 3 dukora misi yose kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu Belize benshi dusanzwe tuzi bakora uyu mwuga benshi baba barawigiye naravyigiye ndafitiye diplome igisata nize n'igisata citwa esthétique cosmétique bisigura mu kirundi kuko ubwiza esthétique gisigura ubwiza cosmétique naho ni mbega ubwo bwiza bivanye ni ivyo ukoresha ama produit ukoresha isabuni woga amavuta wisiga ama movement ukoresha mu gushira ayo ma produit ku mubiri wawe kuko navyo nyene naho bufise ama produit meza iyo ukoresheje ama sans ama movement ariyo urashobora gusanga n'ubundi atakinari karagufasha kwiki wumvise kumbe ngo ubikora mu gihe tuzi neza yuko abakora uyu mwuga apese umukobwa umenga ndiko ntibiboneka neza why wabisemo uyu mwuga wacu rero je sindi umuganga ariko uri wa partena mu byo bita médecine douce
ukuvuga ntiwoza ngo ndaguhe ibinini ngo ubinywe, ntiwoza ngo ndaguhe umuti waravunitse ngo ariko hari ico nshobora kugufasha, kuko ni byiza ko wumva yuko mu mubiri wawe wumva umeze neza, umubiri wawe wumva usa neza. Rero kuba babifata nabi ni kubera ko peut-être hari nko baba barabikoze bakabikora ukutariko, ariko iyo wavyigiye ukaba warize ngene uwo mwuga ukora, ariko kandi ukabigira une profession, umenya ukuntu ubikora, kuko ntushobora kuja mu bintu, ntushobora kuvanga ubuzima busanzwe buvanye n'akazi n'ukunde. Akazi n'akazi. Rero iyo ugiye mu kintu utakimenyereye, hari igihe usanga wakoze ukutariko, kuko mu buzima bwose nawe uri ku kazi ntuburi kigutanta, ariko umenya ukuntu ugomba kubyifatamo. Ivyo rero no kw'ishure uretse kwiga ingene uburi tugomba kuwutunganya, twarize n'ingene ugomba kuba professionnel, umwuga ukawufata au sérieux. Donc arivyo twabyize mu cigo citwa deontologie, ukamenya ingene umukiriya ameze, iyo umukiriya ashitse abameze gute, iyo ariko aravuga ubona donc ukamenya sinziwe izarizo, ukamenya ingene umufata. Okay. Nuwe wese yemerewe kugira soin du corps? Ego bose bashobora gukora soin du corps, ariko ntibazikora kumwe kandi ntibazikora mu rugero rumwe. Nk'umwana ntashobora kugira nka gommage yo mu maso cyangwa gommage du corps, kwa gifise umubiri woroshe. N'amaproduit uzosanga abana bakoresha, uzosanga ari amaproduit bashira, usanga ari amaproduit ari sur gras. Ni uri kurabisoma umusanga ari amaproduit ari sur gras, kugira ngo wa mubiri wiwe ukomere, wa mubiri wiwe ube nk'umuntu nyene akuze. Rero iyo umuntu agiye gukura cyane agiye kugera muri puberté, niho ubona umuntu atanguye kugira amahere, niho ubona umuntu atanguye kugira twa tuvuta two ngaha batwita sebum, niho ubona atanguye kugira amapoil no kugira amaodeur kubera ayo mapoil. Muri ico gihe rero habagaze ko ahindura amantuze amasoin abakorera umubiri wiwe, akamenya ko hariho igihe co kugira gommage du corps kugira ngo umubiri wuguruke, amaporo yuguruke, umubiri uheme. Hariho igihe co kugira soin du visage kugira naya maporo yugurure, canke utraite visage bivanye n'ingene umubiri wawe ubumeze. Iyo uvuze gommage babisigura iki? Gommage umubiri wacu igihe naho buvuye muri douche, umubiri wacu uraproduise amaselule, hari mu maselule egenda produise amaselule morte naho buvuye muri douche. Rero ayo maselule araza akihoma ku mubiri, kuko umubiri wacu urafise intoro naho udashobora kuboneka. Rero iyo twabaye twinshi umubiri urazibira, urababushe. Iyo rero ubaye bushe, habageze ca gihe co gusubira gukora ya gommage kugira ngo twa dutoboro turi ku mubiri twuguruke. Tumaze kuguruka umubiri ugahema, uretse gusa yuko umubiri uhema kandi ukoroha, ukumva ko umubiri umeze neza, hari nico bifasha indani mu mubiri, kubera ko hari nk'indi micafu bisanzwe indani mu mubiri bikeneye gusa nk'uko twe duhema, ugahemera ucishije mu mazuru cyangwa ucishije mu kanwa kugira ngo bisohoke. Ari naco gituma rero umuntu acagira gommage, nico ciza co kuca umuntu agira gommage. Abona nko ngaha ndiko ndamugira gommage ya visage. Ni gommage? Yego. Okay. Ndashaka utubwire nijya umuntu amenye ko akwiye kugira soin du corps? Soin du corps uyigira buri misi yose, uretse ko bivana ni ico ugomba gukora, kuko soin du corps igizwe n'ibintu vyinshi. Muri soin du corps harimo gommage du corps, harimo soin du visage. Soin du visage ari yindi woga kabisa ukumva yuko hari ibintu wakuyeko ku mubiri, ukanashobora no guproteger umubiri wawe bivanye n'ubwoko bw'umubiri wawe ufise. Hariho no kugira massage du corps, hariho no kugira pedicure, manicure, hariho no kugira waxing, ari bya bindi twita ku mwanku, ubwoya bwo mu kwaha, canke kuri bikini, canke ku mubiri bivanye n'ingene umuntu amapoire yiwe amera. Okay. Haraho bihuriye soin du corps na sport? Ntaho bihuriye, ariko sport irashobora gufasha umuntu, irashobora kumubera favorable,
iyo akeneye kugira ayo masoin yose bimufasha gute urabona iyo umuntu ariko aragira sport aratranspira umubiri wose ugatranspira muri kujya gutranspira ya mapo haruguruka rero muri kijya gihe uri kuroga ni naco gihe uba ukeneye kugira za soin kugira ngo bikunde bwa bucafu bwose buveko biroroshe cyane kugirira soin du corps cyangwa kugirira nka gommage du corps par exemple umuntu agira sport kugirira nka massage umuntu agira sport kurusha umuntu atabayigira biba biryoshe cyane kubera deja hari ikintu yatanguye wenyene rero biroroshe kuca umugirira amasoin yose kubera umubiri we wamaze kumuprepara hari n'igihe bidusaba nko muri massage bivanye n'amadurere umuntu aba afise bidusaba kumukoresha nk'ama exercice kugira ngo dushobore kukanuma nk'amadurere aba afise n'aya masoin umuntu adakwiye kwirengagiza mu buzima bwiwe kubera umuntu ashaka kuvuga ati ndagira soin ndoga ndamera neza mbona sa neza shira ko make up nkaba ndi top ne nk'amasoin yo atoshobora kwirengagiza amasoin umuntu atokwirengagiza ni koga misi yose mu gatondo kivyuka koga imbere yo kuryama kwibrosa mu gatondo no kwibrosa imbere yo kuryama mu kwaha iyo ufise nk'ama odeur atameze neza ukufise uburyo arashobora nko gushiramwo akadeodorant gashobora kugira gukuramwo ayo ma odeur mabi kundi nawe afise uburyo arashobora gukoresha nk'akadimu canke ari allergique arashobora gukoresha concombre canke aloe vera kugira ngo ya transpiration ihere canke ntiyabituma itamuta neza canke tamotera neza abantu kuko iyo uzi kutamotera neza abantu ntibiba biryoshe utubwiye yuko ahantu usanga badafise odeur nziza mu kwaha eske haco uhetse ukabafasha ego iyo umuntu aje ngaha aje nko kugirisha bivana n'icaba aje gukoresha ashobora kubaza gukoresha soin du visage ashobora kuja gukoresha gommage canke gukoresha massage biri mu bintu nitwararika kuraba rero hari igihe ndamugirira soin des aisselles nazo ndazigira aisselles ni mu kwaha nk'umuntu ashobora kuvuga ati ndafise ikibazo kimeze uko ubona wumfasha iki hama nkaraba nkabanza nkamenya ingorane afise kuko mu kwaha naho haba hari ingorane nyinshi hari umuntu ushobora gusanga en plus yo kugira nk'izo odeur ashobora kuba afise n'uduhere ukamenya ingene ugomba kudutreta hama ukamenya ingene ushobora kumufasha kugira ngo yisante à l'aise kuko hari abantu atakiduza amaboko ari mu bandi bantu ukamenya ingene ushobora ukamenya ingene umufasha kugira ayo ma odeur ntasubire kugira na transpiration nisubire kuba nyinshi cyane izo tunazo turazikora mbenga hanyuma ufise ayahe ma service ama service dufise turafise soin du visage turafise massage du corps turafise gommage du corps turafise pédicure manicure turafise épilation yo mu kwaha na epilation ya bikini ku badamu izo tubikora ku badamu turagira ingohe iziye turagira ego kwepira turashobora kwepira amaguru ego hamwe nazo tukaba tubigira dukoresheje ntidukoresha ugwembe mu kwepera ingohe izo ngaha ku maso ntidukoresha ugwembe dukoresha pince izo tubikora ku badamu uretse mbwandi maso yose turashobora kuyakora ku bantu bose no ku bagabo yego uretse ko nk'ama epilation hariho nk'amasoin twahariye nk'abadamu gusa gusanga ko nko ku bagabo bitaba bikunda hama kandi mu ma service tuba dutanga ntituzitanga gutyo twebwe turabanza tukaraba umuntu tukamenya besoin yiwe mbega iyo umuntu aje nko muri massage par exemple kubera ikaje muri massage hama ukamenya ngene mumanza kwanza mukabaganiriza yego turabaganiriza ukamenya impamvu aje muri massage harabuza kubera ko umugongo wiwubabara tugomba kumenya igituma uwo mugongo wiwubabara mbega ababara umugongo kubera iki mbega no mama haruka kuvyara umwana canke no mu sportif agira sport nyinshi n'abantu babidashobora gutata cyo kimwe naho bafise douleur imwe canke ni
afise amaguru avyimba mbega avyimba kubera iki ni kubera ingwara afise canke ni kubera yoba ari enceinte abo bose n'abantu babiri ugomba gutandukana amaguru murayagira amaswa ego iyo onye bon nk'iyo umuntu avyimvye amaguru ivyo tuca tubishira muri drainage lymphatique tukamufasha kugira ngo aya maguru avyimbuke ashobora kumva yikomerewe neza kuko umubiri wacu wose uhopoza uyu uhagaze umubiri wawe uhopoza ku maguru yawe. Madame Belize nk'uyu mukiriya wawe iyi soin ikuramubwira ni yiki ko mbona ugumu mu maso masa ni yiki ndabona ndamugira soin du visage hama kandi afise peau iri sensible nk'ubu yagiye kuzuba umubiri wiwe uba rouge ukuntu rero amasoin ndiko ndamugirira na masoin ashobora kwapeza peau yiwe kugira ngo isubire kandi nkuko bon isubire kuba ala normal kuko afise peau iri sensible. Honga hahe uhejeje aza kuvayo akajene nyene akabebe kakivuka akabebe nawe nyene ntaza kwimenya oya shanaje ngenda ndabi nawundi ego Belize nashaka mukurangiza umbwira akajambo abanyamyuga umuntu wese yashimye gukora amaboko mu mpunzi nakaye kajambo mubwira niziye ntege wo mutera cambere cyo no mubwira ati kuhaje kuhaje kubera kwikorera ivyo wawe biraryoshe cyane ariko ntibiba byoroshe no gukora ikintu kuko wumva ugikunda no gukora ikintu kuko wumva yuko uyu muntu ugira wakiye sa amafaranga gusa agomba kuzanira ariko hari ikintu ugomba kumufasha aje gutura ingorane ariko agomba kuva ngaho bamutoreye solution ubikora ubikunze ubishire ku mutima hama mana courage vraiment beaucoup de courage kuko birashika ugitangura ugahomba ugasanga umuntu ariranza arabivuyemwo ariko kandi ubanze wiga ico kintu ugomba ukore abantu ugomba gikorere kweri hari ni solution uzanye aho hantu murakoze cyane murakoze cyane ku kajambo mubwiye abanyamyuga aho bari hose nawe usanze uba wibwiye yego Belize nk'umuntu yoba kwifuza yo gusanga hehe jewe nkorera mu Kabondo kuri avenue boulevard du Japon kuri numéro 19 numéro de téléphone nawe akaba ari 79 590 497 karibu cyane ashitse ngaha azomenye yuko solution y'urukoba rwiwe iratoretse tayari kandi kanisha tayari nyene yego reka tubashimire murakoze tuhigiye ibintu bitandukanye yego ndizera neza yuko abakunzi bo ku job vraiment antuka hari yindi swandi ko twamenye dushize iruhande yo kogo imisi yose tabashimiye cyane gose mukomeze muranirwa mu byo musanzwe mukora kandi munatera imbere murakoze cyane yego bakunzi bo ku job nkuko muvyumvise murumvise ingene Belize atugishira ingene dukwiye gufata urukoba rwacu swandi ko apana yasonya koga bibo tumenyereye oya yatubwiye izindi swandi dukwiye kugira apari bije dusanzwe twikorera muhiri wacu bakunzi bo ku job nabemereye ko nzobazanira abanyamyuga b'ubwoko butandukanye kubw'ivyo rero nawe umunyamwuga ntuge kunyandikira kuko ndagukeneye aho uri kugira ngo dutezanye imbere je nawe kigane kaba kigarukiye ngaha naho ku wundi musi wa mbere kugira ngo nkomeze kubaha doze ya motivation ishobora kubakomeza indwi yose mu majob yanyu musanzwe gukora ku job tiko tayari